Kwezi watukufu wa djamalifu, waheshimiwa, wazalendo maisilamu wahe masiwa ya Komori yo mane, hususwan Mwali na Ngazidja na Ndzuwani, ni wananyasi wa Maore. Ngamumbushuriyoni heri na baraka. Nimtoseni heze ntosa za kawaida za kiislamu. Nambe nyontsi, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hayina mahala nipvo kaunga mdjihundrao, eze ntsanantsa zahe dunia, upvondze mwe masiwa, na wanu wadjihundrao oharumwa ye masiwa, ntosa na salamu dju yahanyu. Unda ula wakati pvwekao si uwasiliana, ili rihadisi mbapvi yeza husu yentsi yahatru, ili rikomeye mbapvi yeziremao yentsi yahatru, ili ritarajamu mbapvi yezi husu yentsi yahatru. Izo izirihusu sontsi pour un pays que nous aimons tous. Watukufu wa usiku wa leo, karina ukawale. Karina ukawale usiku wa leo, hukaya leo riansimia ndrongo mbili bahi. Handzima, sha ndrongo mbili bahi. Ngarosiwao ngasina zendroso zahe lo suala la Maore, lahusu wananyasi walo harumwa lesiwa la Maore, wahusumiwao no wananyasi wahe lesiwa la Maore. Zendroso izo ngarisina. Itsongesa karisina zo hamba eka tsi ndizo. Nareke yapvo, narudo zamba. Narambe zirihosao. Ama ngebidi utsena ridéplacer mbapvi ye débat. Riwaswili harumwa daraja tsena rambe yezilio harumwa yentsi yezarihusu yentsi yahatru tsena. No walio pvo harimwa yentsi. Ewa. Ngebidi u kwezi watukufu, o usiku wa leo, yo nde yandzima pvo kaurijeninka, o usiku wa leo karina ukawale haku haku, haukaya harumwa dakika ntsashi pvanu ngamina rendez-vous, ilo opvondze, mwa hunu dahoni, hauka hunu ndo dahoni hangu, hauka uladhimu ndo dahoni hangu nirenge ani, moyen de transport, niwaswili ho mahalani ho, yapvo iyo ngebidi unike mfupvi usiku wa leo, oharumwa le suala linu. Yapvo karitsina suala, masuala mendji, ngasina suala dzima bahi. Maidi hadzima. Wakomori kwezi watukufu mashababi, ha mwanamume, ha mwanamshe. Wakomori kwezi watukufu, mazuki watru, mabani hatru, ra wanaume ra wanawashe, wababa na wadzadze, wadjomba. Watso ushinda wawaswili ye tafsiri ya ukaya ye prisonnier politique we ndo pvumwidja, ye prisonnier non politique ewe ndo pvumwidja. Komori ngwandzo waelewe usiku wa leo. Inde fursa yanika hudja pvanu usiku wa leo. Ili rike hashiri no Wakomori. Wado hambilwa ze kweli parce que il est temps. Baishe, on est en retard, upande uwo harumwa ye domaine iyo hodo stehi Wakomori rewambiwa za kweli. Hayini, ani, ikatsamba ndasi yapvo ndapvo kanga mdji engagé en politique. Sha ndja paro mbiya mndru ndrabo. Kuhusu siasa, sha pvo nge ladhimu nidjitiye harumwa pvo hari yapvo madama uka ngamdji engagé en politique. Ngebidi uri changer ila logiciel politique archaïque yakaya wakati ula. Rado ambiwa Wakomori ze ndrabo, rewaonesa ukaya isha waladhimu, isha wa mérité, uwambiya ndrabo. Watukufu, kwezi watukufu wa Komori. Ye prisonnier politique we ndo. Ye prisonnier non politique we ndo pvumwi. Wakomori ngandzo waelewe. Ha mume ha mshe hususwan ndo waritrendeya mazuki watru, matoto watru, wababa hatru, wadzadze, wababa, ndo ngwandzo waelewe, ye prisonnier politique ewe ndo mwidja. Ye prisonnier non politique ewe ndo mwidja prisonnier ordinaire, dans le jargon, yo mo boka yo employé wa souvent dans le jargon. Kwezi watukufu, apvo ndo pvanu, uwo ndo usiku, ani, iyo nde sharibi hapvanu usiku wa leo, ridje, rihadisi mbapvi, rilawe harumwa marongo, ritrilwao tsi uka marongo ya wandru watso udjuwa, owazambao ngwadjuwao ndrondrondro. Sha yapvo sisi nde ritrilwao harumwa marongo, apvo si wasanga ridjuwao. Sha apvo we madjumwa wangu, mazuki wangu, wadjomba hangu, wababa hangu, hata he piya no wadzadze, ngwatrilwao harumwa marongo. E prisonnier politique we ndo mwidja. E prisonnier non politique we ndo mwidja. Pvanu ngandzao kwezi rike ma clair usoni mwa Wakomori ridjo wambiya ze kweli. Ancien gouverneur wahe lo isiwa la Ngazidja bwana Mwinyi Baraka Said Swaleh. Harumwa mabundjilio hahe. Hususwan lo bundjilio lahe la juzi la kaufanyishiwa harumwa ifoyer ya Aulad el Comores. Haonesa kwamba kangandzao Wakomori mdjuhe rende rafunguwe Sambi bangu Sambi ho pvahanu yaliyo na rende rafunguwe Sambi. Hashemeza wadjau, ka ma prisonnier politique no watolwa. Tsishiya Maître Ibrahim Ali Mzimba, un grand juriste, un grand juriste parmi mes gros cylindrés en la matière, harumwa entsi yahatru. Harumwa ye série de propositions yaka huifanya. Kwata mimi tsamba ka mbo se pvala, uliho nda zila réaction ani, eza dunga pvala no wala wananya, wamba kwatsu henda ihwe raisi ya para, raisi wahe daula ya wapara. Yapvo kwadjaka pvwadzima hwambe mipango ila mbo se, hau ça se voit, et ça se sent. Harumwa ye série de propositions yahe haonesa ukaya ma prisonniers politiques na watolwa. Yapvo tsi ndaye bahi, harumwa ma juristes wambwe namna iyo. Yapvo hunu Farantsa, si huishiya Maître Larifou haonesa ukaya ma prisonniers politiques na watolwa. Hata ma politique, ma grands responsables politiques, les grandes personnalités politiques wahe ntsi, walo harumwa opposition, hau walo kinyume na Azali, ngwambao ukaya ye ma prisonniers politiques na watolwa. Hakika naritowe, narindjiye, ba iyo tsi état de droit, eka prisonnier politique hafungwa. Ani eka regarder ma prisonniers politiques. Wandru wangu wana haki. Mimi, rikau mimi, Salimu, u représenter ye mouvement ya Rabi Umma, ngamdjo pvanu nishemezize ukaya ma prisonniers politiques na watolwa. Watsike prisonnier politique ho prison. Et ma condamnés pour des raisons politiques, les détenus pour des raisons politiques, no libérewa. Ba iyo tsi haki. Karitsi harumwa ntsi. Karitsi harumwa ila, harumwa ihindri niye, le monde bolchevique. Karitsi ho ngasi mahalani hundru djina. On est en 2023, ngarandzo ri avancer, wanashe watru wa avancer, wana hatru wa avancer, ye mabani hatru wa avancer, rike na monde moderne. Narilawe upande uwo, naritowe ma prisonniers, wokao, wogwao détenus pour des raisons politiques. D'accord. Mais engwa onda hu, emdjo djwa hudjuwa mdzima, c'est une question. Emdjo djwa hudjuwa mdzima prisonnier politique, wokao nge détenu pour le moment, ou harumwa ze prison comorienne. Watukufu wa masiwa. Tsidja pvanu kisiasa, tsidji engagé kisiasa pour mon pays, mon propre pays. Wokao ngamina ye grande fierté ngami Farantsa. Be ngwe ka ngamina uraiya wa Shifarantsa. Sha ye fierté nkuu yahangu ndo comorianité wahangu. Ngamina grande fierté ya ho Komori wahangu. Mi hudjirema ifuba ho Komori wahangu. Yo nde ndrongoo niwaza wa mwando. Apvo nge kale loto tsidji engagé en politique. Pardon. Apvo nge kale loto tsidji engagé en politique. Ridja rido fanya wana matsatsaliano. Rifanya wana tricotage. Riwafanya wana mifumo, mafumo wa hudo fuma na hubuhuwa, na ufuma na hubuhuwa. Pour des récupérations à des fins de récupération électoraliste. Yo tsi nde philosophie politique yahe ya Rabi Umma. Si tsi nde namna iyo. Ngandzao ri moderniser ze ndrongoo. Apvo ngandzao ho moderniser ze ndrongoo, sha riziandise na ndzia apvaha, rido amba ndrongoo za kweli, rambiyo Wakomori wa kweli, rihashirizo Wakomori za kweli, wa kweli. Est-ce que ngapvo mndru mdzima Mkomori udjo nambia ye prisonnier politique ulo harumwa ze prison za Komori? Wa masiwa, kwezi watukufu, ntsi pvanu ni défendre politique ya Mwinyi Baraka, ntsi pvanu ni défendre politique ya Juwa, Président Sambi, ntsi pvanu ni défendre politique ya Azali, ntsi pvanu ni défendre politique ya qui que ce soit. Ngami pvanu ngani défendre ye avenir, ye soro yahe Komori ya maudu no wana hayo. Yapvo kayidja ladhimu parihane ndrabo na mafitsi na hwamba ndrongoo zatsu ladhimu. Nga ladhimu ukweli. Ye Mkomori ha mérité yambilwe ze kweli. Est-ce que ngamdjo ka hwamba ka ngami Mwinyi Baraka ha ndrongoo hindri, ntsu anyisa fikira za kisiasa ndami naye? Hauka itafauti nde namna iyo pvanu, ani karadjaka hupanga mouvement politique pour avoir un mouvement politique. Non. Ripanga mouvement politique pour défendre des idées, des principes et des valeurs qui font de nous un mouvement politique. C'est tout. Apvo nge leo eka kwezi watukufu, ridja rido amba karifanya mouvement politique, no leo ridje ridji, ani rina mariye Mwinyi Baraka, hau rina mariye fulani, rimdunge banga karibu mwezezi, ridja nduna mwezezi, ye Komori kena uparo pvona, e namna iyo. Donc, ngandzao hofanya siasa rike walwi, hofanya siasa rike wewu, hofanya siasa rike makleri, ndo ndo ambe ze kweli. Rifanya hama nda ila ye Shikomori ndo wamba farki karimatso. E amdjo ka udunga Azali ha ndrongoo hindri, ye izo yafanya randzi nde ntsu ila hata idje ihondre leo, rilo 2023. Rendo 2024 yandze yadje yavotiwa. E ngaridjo ka humdunga hindri, harumwa hindri. 2016 hata risambe randzi 2029, parce que pvanu nga harumwa zezi randzi 2016, naritso randzi Azali. Sha na, naridje 2016. Ba pvanu 2016 ka pvanu kadjenda zahe, 2016 ya continuer hata, randzi 2016 hata idje ihondre 2024. Ngasi 2023, oui, mais 2024, ils ont des élections, ils ont des rendez-vous électoraux. 2024, iyo nde rendez-vous électoral. Hafanya, ngaridjo udja rambilwa ndrongoo, uka hafanya djau, hasisi djau, haheza djau. Yewe, yezi woni ha undazi, eza changer wa ndazi. Eza changer wa ndazi. Un jeune, un emploi. E izo nde zilio. Un jeune, une charge de plus. Izo nde zilio. Yapvo leo tsidje rambilwa ukaya, pvanu kedja tsukaya, ani yapvo haini, jeune kutsodjo ka ukana hazi, d'accord. Est-ce que ye chômage, ye baromètre yahe chômage, nyinyi mwaipvimisa, e mwono uka ngasi harumwa daraja hindri, ye rika hindri, ngasi daraja hindri, en matière de chômage, à l'égard des jeunes. Yapvo, ya Rabbi, umma kadjadjo ka udunga siasa hama ndiyo. Yo tsi ndiyo ridiyo. E ngaridjo ka hudunga e parti Juwa ha ndrongoo hindri waka apvo. E izo wafanya ndazi. E izo wafanya ndazi leo ridjo ka udja rikentsi. Ye programme yahao ndayi. Ye projet de société wo constituer, wa construise un projet de société yahe ye Komori, ndayipvi randzi ntsu ila hata idje ihondre. Eze mesures pvo ka ngizo yapvo ngizo structurelles. Ridjo hambwa ukaya zinu émanation zahe ye parti Juwa. Ezinu rizihundrao ye mana apvaha, le dziwa rino linu hapvaha, ye mbeya dziwa inu, yinu zinu émanation yahe parti Juwa. Ye ndazi, il n'y a rien. Kapvatsi. Yapvo hakadha. Yapvo tsi ndawo bahi. Yapvo nanu wasaya. Ya Rabbi umma kwasi yapvo. Yo ndo pvahanu muru kawa mwandzo ushababi wa Komori waelewe. Ukaya, eka mcontribuer, ani eka mdungo wandru wanu ba ngamtsaho mba hazi ba mlawa l'école Bushini, mlawa l'école Ouganda, mlawa l'école ndo Sénégal, mlawa l'école Farantsa, mlawa l'école Tsidjinda hupvi, mlawa l'école ho masiwani, ngamwandzo mba hazi mfanye, donc yapvo ngamdungao, baishe mdjoenda mwale sumu, hau mwalise wandru sumu ngamdungao. No ze ndrongoo tsi ndizo, e Komori yo kana ulinda mndru yadje yairengeze katsi ndasi. Ndanyi, ushababi, msomao. Ku, pvaishe tsidji hindrini. Na wa, mbwa ndrongoo hata, mtsidjione uka nyi tsi ndo madhwamana wa maudu. Nyinyi ndo madhwamana wa maudu. No yapvo ngamtsungo utsimba, e magama, mdjoka udjivuriza. Eshele, nge bidi we magama mwandisi we yafikiza pvaha. No handisa fikiza pvaha, ndo hu tirer e cloche d'alarme. Ndo hudji hantsi wa mbwana. Ndi djandane muzifanyishiha pvaha. Ndi mana pvo ka mimi ngamwambuko shababi, ladhimu zifanyishiha pvaha, mwandise randzi nda pvaha. Na mdje mwangaliye ya Rabbi umma riwani. Sisi tsi mouvement ya mapesa, sisi tsi mouvement wukao ngasina utajiri, sisi tsi mouvement, sha ngasina utajiri wa fikira. Ngasina vision, ngasina uoni wahe ntsi. Karitsutsaha ezi, karitsutsaha ridunge mndru ulo na ezi. Karitsutsaha ridunge mndru ulo karibu mwa ezi, riwona uka ngudjo. Ngaritsahao rike pvahanu, ngaritsahao rikentsi, rike tranquille, riunde. Hauka iyo nde za position wa Komori, wa ma responsable politique wao. Eza wa position ndo ukantsi waunde projet, waunde programme, wakena idéologie. D'ailleurs, inu yambwao triptyque politique ya parti politique. Iyo nde ipuzizao wa Komori. Iyo nde mana rabuka ya riraule pembo, kanyi ushababi na mdje rakentsi harumwa ya Rabbi umma ripange Komori yahatru. Ripange Komori yahatru. Ripange Komori ndzima. Ripange Komori prospère. Ripange Komori compétitif. Ripange Komori harumwa ze domaine zontsi pia yadjo répondre positif. Ripange Komori idjo ulawa harumwa ze problème za mimi Mngazidja, ze problème za mimi Mndzuwani, ze problème za mimi Mmwali. Sontsi pia si wa Komori, mbaba mdzima, mdzadze mdzima. Namwangalie harumwa ze tabu ziparihanao hapvaha. Na ze sirikali zapvira na zinu ziliyo, no wadji préparer wadje wadje, wao tsi malalao. Waheze ndrongoo rizambao zinu. Wao tsi lalao waheze ndrongoo rizambao zinu. Apvo nge kwezi wa Komori. Au redjei le suala, e prisonnier politique uliyo ndo oharumwa ze prison za Komori. E ngapvo prisonnier politique oharumwa ze prison za Komori. Eka pvwadja parihana procès ya wandru. Eka pvwadja parihana décision de justice ya wandru. Une fois pvaparihana procès, yadja oharumwa ye daraja ya décision de justice. Yapvo pvwalawa ye principe de présomption d'innocence isa iroha. Kayitsi tsena. Apvo nge kwezi nyi ma avocats watukufu wa droit, vous êtes, franchement, vous êtes des hommes de loi. Na mrambiye ndro ndro ndro. Yapvo mwandzo mrambiye rende. Parce que déjà, vous, ani, hormis uka nyi ma hommes de loi, sha ridi tsena, à la fois nganyi ma politique, mdji engagé en politique, mais le problème qu'il y a, mrenge ila loi, ila connaissance juridique yahanyu ngamwi politisé. C'est pas bon. Ili mrécupérer, yaani, mdjitie harumwa ndrongoo za récupération électoraliste. Sisi wasaya tsi nde namna iyo. Ngarisamba ndrongoo ndro. Ngarisamba ndrongoo ndro, wa Komori wadjuwa ukaya Komori nge ladhimu ishandje. No, ye Komori kedja ladhimu yende namna inu. No, ye Komori kedja ladhimu icontinuer mafitiyano. Oui, ye Komori nge bidi wishandje. Ye Komori nge bidi wishandje. Ye Komori nge bidi wione ndrongoo za nyumeni. Ye Komori nge bidi u volonté politique, parce que wetsina volonté politique iyo, kaye ntsi kena hwenda sha ngandzao wandru wekao, ndo wadjuwa ukaya mdzadze wahe volonté politique iyo. Wandru ma volontaire. Yapvo mritsindzi twama. Est-ce que nareliwa nendro, Azali tso inge président. Apvo pour dire, ani, pour vous dire. Huka, mtsi pvanuni, tsimwambiyani uka mimi tsandza ye politique ya Azali, mi tsi partager politique ya Azali. Ceci étant dit, ngam reconnaître huka ye nde raisi wahe daula ureprésenter ye ntsi yahangu Komori oharumwa ye dunia. La preuve en est, nde hata waswili daraja tsuo, Komori yahatru, yo président wahe Union Africaine. Beramu 56 zilo harumwa ye prétoire yahe, ye prétoire yahe hindrini ya, ani, oho la cour. Oho la cour ni yahe ye siège yahe Union Africaine. Ye beramu ya Komori ngiyo ho djumwa ze beramu izo zontsi pia. Ho harumwa ze beramu izo zontsi pia ya beramu ya Komori. Yo bo dju. Mi mndru national, bon, c'est trop fort, katsamba mi mndru nationaliste, sha mi mndru wa uhususiya wa ho Komori, wa ho comorianité wahangu. Mi mndru wa uhususiya hako. Pour ne pas dire, comme moi je suis nationaliste, ça c'est trop fort. Ntsi ndo upande uwo. Sha inu fuwa lona ye Addis Abeba, harumwa ye siège yahe ye OI, yahe UA, Union Africaine, pvwalo Nigeria, le géant Nigeria, pvwalo le géant Afrique du Sud, pvwalo, et d'autres grands pays, la République démocratique du Congo, pvwalo Mali, pvwalo, zila ntsi nkuu, ani, zilo yapvo, ni Algérie et tout ça, niwona ye beramu ya Komori. Yaheya, ani, yashiliza uzila, ani, c'est déjà quelque chose. Mimi yapvo ndapvo niwonao. Bon, ndo zamana ndjaparo na mana pvokao Tshisekedi, pvanu, yo ndo pvanu nge ladhimu ridwelewa pvanu ye raison ya ukaya ngandzao mana, inge djo kaudja na mana hindri ni pvanu ye raison iyo. Mndru dja udjiuzisa, sha pvanu iyo, wandru ikala ntsi zapvo ntsi djo pvo hao. E hafanya ndrongo hindri ya ladhimu pvadje mana iyo. Kaidjafanyishiha. Bo netso kamba ndrongo ndzima. Nende yatsungese beramu ihe. C'est tout. Yapvo ndo pvanu mimi niwonao. Donc, ngedjo ukiri rambe uka, ye pvanu ye mana, bo Salimu ridjo ka uyunda, bo yenda iho hindri, bo rahenda hindri. Kapvatsi mana, parce que kapvatsi président bale ya mana, harumwa Union Africaine, hendo, harumwa, yendo hao. Naritsahe izo narizikale ntsi ze pvontsi, parce que izo c'est des réformes structurelles et conjoncturelles, ya ladhimu zimetewa en place pour notre pays, zike yapvo, zido produire ze, ani, do sisa ledzi wa wana wa Komori we hino, iyo nde za ladhimu zike yapvo. Iyo ngandzao, izo ça, ce sont des politiques publiques nationales. Izo tsi politique publique, pvoka ngudjo kaunda zitsahe ya ziumbe. Aduya, non. Mais la moindre des choses, ibaremo yahatru, oharumwa ze beramu 56, i dépasse. Voilà, izo ndizo nakandza nihonese. Pardon. Oh, mais là, vous exagérez, là, c'est tout. Samahani kwezi watukufu. Apvo nge, apvo ndo pvanu nakandza niwaswili. Ye prisonnier politique ngenda hu kwezi watukufu. Est-ce que Sambi ye prisonnier politique? Est-ce que Salami ye prisonnier politique? Est-ce que Mamadou Bacha apvaha nge fugitif? Ah, faut appeler un chat un chat. Apvanu apvaha nge fugitif. Parce que hafuye ye justice comorienne. Ye tribunal, ye justice yahe ntsi yahahe, hatrawa. Apvaha nge chef de l'opposition. Est-ce que c'est pas de n'importe quoi? Ipvanu Wakomori ngariwambiao ndrongo hindri. E Wakomori ngariwambiao ndrongo hindri. Est-ce que wo prisonnier politique? Est-ce que fulani na fulani pvoka wahukumulwa pvwaroha, ani pvwaparihana procès, ni pvwaparihana décision de, pvwaparihana jugement, ani pvwaparihana décision de justice? Est-ce que wandru wao ma prisonniers politiques? Est-ce que ngapvo mdzima Mkomori, sisi watukufu wandru wanu mbwao ma prisonniers politiques, apvo mwambio maître amuziso le suala ilo, un grand professionnel de droit. Hauka, apvo ngampoze question yo ha Ibrahim Ali, maître Ibrahim Ali Mzimba, ngampoze question yo ha un grand professionnel de droit, ha maître Larif. Est-ce que ngapvo wadjuu unambia ukaya ngapvo mdzima wandru wao yakahandza yaundjiliye wandru, au yafanya bundjiliyo yaonesa iza he fikira zilo kinyume ne sirikali iliyo, yaonesa heli yentsi yendesiwa, ya ladhimu yendesiwa, ne namna yentsi yendesiwao, ne namna ya proposer wo yeza hahe yadjarengwa yafungwa, yatrilwa apvo. Ridjwandza djawabu harumwa masuala yao. Maître Larif. Ridjwandza madjawabu harumwa masuala yao, Maître Mzimba. Hata ne ma maître pvoka ngwao yapvo ngwambao uka ngapvo ma prisonniers politiques. Sisi ya Rabbi umma, karitsuona prisonnier politique Komori. Sauf eka mrambia yahiba ze plus de 2 millions de dollars zaho wa Komori. Eka mrambie yahiba ze plus de 2 milliards, de 2 millions de dollars zaho wa Komori, yapvo namfunguwe wao, ba pvo kweli wao ma prisonniers politiques. Eka mrambia wandru wadjina ikatsi ndao, wao ma prisonniers politiques. Ze millions de dollars zihibwa wakati wa Sambi na Mamadou. Na wandru fulani, na wandru fulani. Waparihana procès wandru wao wafungwa. Ngapvo wadaza waona uka ngebidi uridaze. C'est un droit. Hudaza, c'est un droit. Hurongoa, c'est un droit. Eka ha préféré ya garder ye silence, yo nde droit yahe, eka ha préféré yadji exprimer, yo nde droit yahahe. Ngapvo, bahi, ngapvo wa préféré wadaze, ngapvo izo zontsi pia. Est-ce que ngarirenga wa Komori wadjinga, ngarirenda wa Komori wadjinga jusqu'à quand? Ngamrenda wa Komori wadjinga jusqu'à quand? E yarenga ze plus de 2 millions de dollars wakati wa Sambi, no wakati wa Mamadou, no wasaya, no wasaya. E yarenga ze plus de 2 millions de dollars izo. E uwo ndo, ye ndo. Na rambi wa Komori. Eka rambi wa Komori, yapvo oui. Yapvo ndo ridjo hundra uka ngapvo ma prisonniers politiques. Mais maintenant, ngapvo wedzi wafungwa. Wandru wahiba ye sirikali, wahibia ye sirikali wa privé. Wo undro wahe Mkomori. Mkomori rina rirentsi hu continuer, huendelea na hukasi manaifu hakuu, huendelea na hukarudendjeza ujinga hakuu hakuu. Na ridji inscrire o harumwa o wakati. Ngasi harumwa wakati undro djina, na ridji inscrire harumwa. Na rilawe harumwa ze taabu za ukarike manaifu hakuu hakuu ritsodo ishiliya ola bahamba, rishiliya ola, na rentsi izo, ba ngapvo ngapvo madharau, si Wakomori ngaradharaulwao, no wandru pvoka ngo kontsi harumwa ze siasa izo, no wandru wadjo erambia siasa. Est-ce que lelo, ye ndopvi udjo kaudja yanambie ka prisonnier politique, mwanama mtukufu. Mwanama mtukufu pvokao, wende mwanama, si huishiliana, ndo, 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 we mwanama haku, haku, amandzo niuzise, monsieur le ministre. Huonesa taratibu pvokao mimi ngamzi aidi. Kwangebidi urikentsi rangalie namna ridjo andamisha yentsi, ili riwaswili daraja ya uka, eka ngariro voti, sha ngariro voti dans les meilleures conditions. Hapvo ngami ndawe, monsieur le ministre Mohamed Daoudou, alias Kiki, hapvo ngami ndawe upande uwo. Ze ndrongoo izo ndazitsaho ili pvo parihane taratibu hama nda izo. Sha yeka hunambia kaya ye ma prisonniers politiques ndo watolwa, ntsina uhelewa yapvo, monsieur le ministre, mwanama mwandzani wangu yapvo ntsina uhelewa yapvo. Ye ma prisonniers politiques ndo, yapvo eka huhamba namna iyo mwanama Kiki, apvo ngamdjo huzisa, Kiki, nambie, wezi waka uhiba ze tant de milliards, ze plus de 2 millions de dollars, e uwo ndopvi, wanambia ukaya wandru walo yapvo wao ma prisonniers politiques. Ngodjo shinda unambie uwo. Upande uwo ngamwambo, tsidjo hamba, ulawa upande uwo. Ukaripulilie ma prisonniers politiques. Narambe ndrongoo ndzima. Naridemande au président de la République d'amnistier ye ma prisonniers wao. Ça, c'est une chose, ani, iyo, yapvo sa iyo ngaridjo djuwa hwelewana. Amfikiri ka, yapvo sa iyo Mkomori ngudjo elewa. Sha eka leo rambe namna iyo yapvo ngaritrawo wo Mkomori harumwa pêle-mêle. Yapvo ngaritreno we Mkomori harumwa mbara. Ngaritriya we Mkomori harumwa namna ike kashindi yaelewa yapvo randzo rende, hau yapvo ye yandzo yatilwa. Est-ce que Maître Ibrahim Ali Mzimba ngodjo kaudja urambie ukaya ngo demande ngo ma prisonniers politiques, mais qui sont les prisonniers politiques ? Dites-le nous. Mais écoutez, soyons clairs. Soyons clairs. Eka ngarifanyao siasa, rike ma clair no Wakomori, Wakomori wadwelewa, parce que Wakomori izano mara, izano ras-le-bol. Ya uka wadwambiwa ndrabo za mafitsi za hindrini. Non, cette politique archaïque, karitsu itsaha tsena, il y a plus de 11 millions d'années, harumwa ye période yahe ma dinosaures. Non, ça y est, on n'en est plus là. On n'en est plus là. Nariwaswili daraja, zahambiwa Komori eze kweli. Kapvatsi prisonnier politique. À mon sens, parce qu'il y a eu des procès. Waparihana mahakama, wandru wahukumlwa, wandru wahukumlwa. Wareconnaissewa ma coupable ya widzi, wa kifujari, wa uhuza yentsi, wa privé, wa undro ya Komori lelo yadjoka ukantsi, yakena twama ya kentsi, ya investissewa sur lui-même. Le Comorien aurait été investi sur lui-même, hein. Mbapvi yo naridjuwe, ukaya État yengekeze milliards izo ngizo de francs comoriens, wakao ngizo millions de dollars. Yapvo, Wakomori wadjoka, haini Mkomori hadjo investissewa, ili yabasauhe, yabasauhe nentsi. Yapvo Komori idjoka harumwa twama. Izo pia, wandru nusu, groupe ya nusu, wapunguwa ye maesha yaho Wakomori wao, watsi waswili harumwa ze daraja izo, warenge ze mali za sirikali, lelo ngamdjo mrambiye uka ma prisonniers politiques. Ya Rabbi umma kartsi yapvo. Kartsi d'accord. Ya twabiya hama ndizo. Est-ce que yapvo ngamwandzo, yapvo kamtsuona ndrongo hama ndizo ukaya ngarisi waswili udaraja ya uka woyi uliyo, no wandru wahe walo pvanu. Est-ce que pvanu kwatsu hiba, hau kwadja hiba? Idjo kiri ka pvanu webi, hau ngwa hibao. Nge ngamwandzo mriziye maudu, eka waruha pvanu ike karidjihu wadunga. Izo ndizo mwandzo mndru Wakomori, hau ukaya ngapvo, namrambiye kwezi Maître Mzimba, namrambiye kwezi Maître Larifu, namrambiye kwezi nyinyi watukufu, mri créer une juridiction d'exception ya hudo juger iwo wandru wahu. Voilà. C'est tout. Na pvwaparihane instauration yahe ye juridiction d'exception, idjo ukao ido judge wandru wahu, pvwaparihane ye clémence ya wandru hama nduwo, ya faveur ya wandru hama ndawao, pvwa ike yahao. Bon, ya wo wandru hama ndami, no wadunga, redo enda re jugewa na zila tribunaux, hau zila juridiction nationale, pvoka ngizo yapvo, stricto sensu. Rido jugewa yapvo retrilwa ho magobani, sisi hauka si nde raladhimu magobani. Non, mais c'est du n'importe quoi. Est-ce que ye Komori nge ko ye namna yo jusqu'à quand? Wakwezi wanama wa mashababi. Mtsindjie harumwa ndrongoo, mtsindjie harumwa dérapage ya mandi namna yo. Azali ngwa hibao. Nano wandru wahawo idjo kirika ngwa hibao. Enga mwandzo mauduru tsi wa poursuivre. Est-ce que Maître Mzimba ika hamba ukaya, tsi she journaliste, hauzisa uka, eza bari hindri wao, no wao ngwadjo urihuntsa ye ntsi ngwa, mais non, écoutez, warihuntsa harumwa entsi na wangamiza entsi. Koma wadjo kaudja wahuntse entsi, na pvo wangamiza entsi. Koma? Namnadje wadjo kaudja wahuze yentsi na wangamiza yentsi? Comment? Wao wandru wa ukaya wadje wahuntse yentsi, wa proposer namna fulani, waona ndrongoo za uproposer. Non, wao kwatsina, ça y est. Kwatsina, ça y est. Wasaho kwatsina. Mamadou ntsumlinda na ndrongoo ya hentsi tsena. Ah oui. Mohamed Ali Soilihi ntsumlinda na ndrongoo ya hentsi tsena. Azali tsoyi nge pvanu. Ridjwandza yende zahe. Ridjwandza yafanye ndazi hata yende zahe na mwo mnono. Yende zahe wadje wandru wadjina wadjo udjua hulekeza yentsi iyo. Wadjo kana irumbe nune ntsi iyo. Sha wao mwavu, yapvo eka hasarwa yende zahe, yapvo katsumlinda na ndrongoo tsena. Itso ndo ukaya yakenda mwo yake mnono. Yapvo wapvira katswalinda, surtout ndo wedzi wao. Pvanu eka tsamba mwidzi, oui, wo mwidzi. Pvanu mwidzi tsi nda tswenda fungua kola mbuzi la wandru, shungani mwa wandru, yandjo ndziani nzaye, hafungua fulwa mbe wa wandru, milimani mwa wandru, milimani mwenda zaye, no, pvanu tsi mpaka ndu, mwidzi na nde yahiba mapesa, wo mwidzi. Nde yahiba valizi za nguo, wo mwidzi. Nde yahiba dhahabu, wo mwidzi. Sha pvanu ye mwidzi mhuu nde yahibiya nation, wo mwidzi mhuu. Est-ce que ngamwandzo nambe wandru wao kawa ma ingénieur? Hau ngamwandzo nambe wandru wao ka nde ma juriste? Wahiba ze mali za ani, est-ce que mndru yahiba mali za sirikali peut se qualifier, hau ye udjo appelé wa par le nom juriste, par juriste comme ça, hau par ingénieur, hau par, non. Yo parwa mwidzi. Yo parwa mwidzi wa ntsi. Yanyonya yentsi. Yatsonga yentsi itso basauha. Yasisa yentsi ntsini. Wadjo uka hazi ndziro haku haku avec de la volonté toutefois. Yentsi ihuziwa, iheye. Ba pvanu yo ngedjo uheya, pvanu yentsi ngedjo uheya, sha ngapvadjo uka hazi ndziro. Sha ebe hazi ndziro iyo, oui, le travail sera glorieux. Sha ngapvadjo utsaha, ngapvadjo uka handza volonté politique. Iyo nde idjo ka utsaha. No izo pia iza tsongesa ndo wandru ni wavumbua wao. Est-ce que ma prisonniers politiques, wao wandru wafanyao siasa, wao ma politiciens, wafungwa ha widzi? Sha utsi ma politiciens, wafungwa ha mabudjili wakandza wafanye, ha wafungwa ha principes politiques zahao, hau valeurs politiques zahao, wakahandza wazi oniso wa Komori, wakahandza mafanya, izo tsi nde za wafunga, za wafunga widzi. Izo nde zafunga fulani. Izo nde zafunga Zara na tsudjwa, azina tsidji, je sais pas qui, wanu wa ma escrocs, wanu wa nyumeni, wanu mwanamshe escroc ola. Izo nde zamfunga apvo. Yapvo ye, ani, au même titre, ya Zara na tsidji, Zara na tsidji azina, yapvo Sambi nge yapvo, yapvo Mamadou nge yapvo, yapvo wao pia ngwao yapvo. Yapvo wo wedzi ma escrocs hama azina. No wandru azina wadjoka warabi hapvo, d'ici peu. E Komori ketsutsaha mafitsi, apvaha. E Komori ngandzao upvenufu wa kweli. Wa alaikum salam, mwanama, mwanashe wangu Hassan. Komori ngandzao ukweli. Ketsutsaha ndrabo. Ketsutsaha utsatsaliana. Wakomori ngwandzo wadjunkiwa wo ukweli wahao, wambilwa ze kweli, parce que Wakomori walemiwa hwambwa ndrabo na hutsozwa adabu na huka kwastehilwa. Na pvanu nyi mapolitiki ngebidi urandzi Azali no wandru wahahe usiha, Msaidie usi, ndo wandru wahahe wao, hwenda wasa wapvira, wadjuka ya, kwadjadjuka uwaswili pvwetsina Wakomori. Wakomori ngandzao wambilwa namna ya udonisiwa ukweli. Wakomori namlawe oharumwa ye fikira ya uka mimi Sambi. Mkomori lawa ye fikira ya uka mimi Azali. Azali uwo no wandru wahahe ngedjo kiri kapvo wo ibingwa hibao. Mtsirizie maudu ho introduire wandru wao à la justice. Beka lelo bo Maître Mzimba, hau bo Maître Larifo, des grands juristes, gros cylindrés en la matière. Mdje mrambiye uka ngapvo ma prisonniers politiques yapvo, yapvo ngamrambiyo mafitsi wakati ka wao wafungwa ha ndrongo fulani. Sinon, namrambiye yahiba ye mapesa yala, ze plus de 2 millions de dollars, yapvo esa yo ngaridjo amba ka kweli wao ma prisonniers politiques. Est-ce que vous prenez les Comoriens, vous continuez à prendre les Comoriens pour des abrutis ? Il faut que ça change. Il faut que ça change. Kena ukiri wandru wadwendelee namna iyo, mais jusqu'à quand ? Nde namna pvoka usisi ya Rabbi, umma ngari. Siyo pvanu ya. Rambe kasi kartsu kubali raha uka ngapvo ma prisonniers politiques. Maître Larifo, eka usihi Komori hapvaha, wende ufanya bundjilio lahe parti Ridja. Udja urengwa ufungwa, ngaridjo amba kapvo ufungwa politique. Maître Larifo, mme mtsu ambe mbapvi iyo, eka husihi Komori hapvaha, siha Komori hapvaha, wende Moroni, hau wende Mitsamidi, hau wende Fomboni, oharumwa ze trois grandes villes zahe yentsi yahatru, wende wafanye congrès, hau wende wafanye meeting, hau wende wafanye je sais pas quoi, idji, ndjao harumwa ye cadre politique, riwone urengwa ufungwa ba ngaridjo shemeza rambe kapvo we prisonnier politique. Mfikiri ukaya, ngapvo mwananyasi tsola wambwa Razida, ye udjapvo, si umona hadjapvo, ye kari proposer ndrongo sha ye ulapviza. Yapvo ngapvo Yusufu Mohamed Bwana, yapvo ngapvo na wasaya, na wasaya, kartsurengwa, kwatsurengwa wafungwa. Enge kawarengwa, tse mna ngaramba uka nwa kena ye liberté d'expression. Ye liberté d'expression nde namna iyo. Yusufu Mohamed Bwana ngudjo amba izo ya tamani. Ngariwona wandru wahe yapvo welapviza, ngariwona wandru wa Azali wahe yapvo wepvandru magozi, watoto wananyasi, wanashe watru, watoto wanashe watru. Si wasa. Riwona wehe yapvo wepvandru magozi, wepva wandru wa baba magozi, wepva wandru magozi. Na, sha iyo nda ila liberté d'expression ya hao. Bon, yapvo apva ngaridjo amba kaongwa ho harumwa yezi. Ngo wasaya mndru hama Yusuf Mohamed Bwana, au mndru hama Razida, au mndru hama wasa, wapvua ona hizo na hizo na, ngwaona ye liberté d'expression, kwatsufungwa. No, Sambi na Mamadou wafungwa ha mali za sirikali wazinyonya, wazibi. Soyons d'accord. Pvanu mimi ntsina ukana tamvo hanywanyi, ntsina ukana langue de bois, ya uka kandji hwamba uka waparihana widzi, no widzi waparihana we ma, ani, wandru wasabihana no widzi uwo, wajujewa, wafungwa. Namrambiye ye prisonnier politique. Ngapvo ma politiciens walo ho prison. Oui. Mais qu'est-ce qu'ils ont fait pour être détenus ? Qu'est-ce qu'ils ont fait pour être détenus ? Ngapvo ma politiciens, hukaya, wandru na uvumbwa wa ma grands politiciens. Ngezo wafanya hata walo prison ho hindri. Na radwambi wa Komori ze kweli. Na nasi, wanama, babani hangu, nani mazuki wangu. Nanu husu wanashe wangu, wananashe wangu, wananashe watru. Walo harumwa ustaarabu, utsaha ustaarabu madhwamana na wa maudu. Na rudo radjisa ze akili zahatru, retsaha, reiundua, redjua, esha tsongesa, ndrongo fulani zilio. Parce que eka rindo handza riko na woni ufuwi, karina waswili, parce que yapvo ritsodo tema wanywanyi, haini pvahanu ridjo hwenda. Lelo tsasi riwaswili daraja ya uka ngaruma we Afrika. Maudu bo mwanashe wangu, mwanashe wangu, hau mwanamshe wangu, yeka utsodo kubali uka mi ntsutsaha ni débriefe, hau ni décortique, hau ni analyse situation inu, sha directement je ne regarde que sur le guidon, parce que ngamsoutenir mndru fulani, yapvo ntsutsaha nidjuwe mbi zahahe, yapvo maudu ngodjo ka hwenda en Afrique. Harumwa sommet ya Afrique yo uzishioni yao, ya jeunesse africaine, qu'est-ce que tu vas dire ? Parce que t'as pas l'habitude de dire. Kutsina esprit analytique. Kutsina ba ndrongo itsoka yontsi itsondo ka wewe hwangalia ye guidon bayi, ba ngwandzo mndru fulani. Changeons. Changeons. Apvo nge kwezi watukufu, hama nde namna namwambiani. Hamlaumu haku haku, wola ya boka ya ndo, yarenga ye beramu ya ho opposition, pvoka uhakika hadjoka ye ndo mndru wahe opposition wa kweli, kartsuvumbwa inu Front Commun, sha hadjoka ye nde opposition wa kweli, he zila taratibu, sha lelo ye suala rini mwishiyo, ya beka na mdjuwe bo wa Komori, rende ho pvahanu, Président Sambi yaliyo rende ramtowe yapvo, rimone, e yapvo kutsona kapvo ngotsongo ajali, kutsona kapvo ila justice, yamba ifanyishiha ngo i mettre en cause. Na pvo ngwandzo udjo renge ntsi yo maudu, uirume. E maturité politique katsina ubata walandwa duhasi. E maturité politique kartsina ubata wala wandru duhazi wazee wahatru, waba hatru, wababa hatru, mazuki watru, kwatsiniyo. Yapvo nyinyi watoto wa Komori. Nyi watoto wa Komori. Na mdje mwangaliye za ladhimu. Msauve Komori yahanyu. Na usauve Komori yahanyu nde namna iyo, na mtrawe zila namna ya ukaya nyi ngo soutenir fulani hau fulani hau fulani ya kuna undjia ndrongo za ukaya ukomante. Trawa iho. Entsi inu katsulinda mndru katsi ndawe. Pvanu djioni ye hau wambe ukawe mwana wa fulani, wakawe yetsi hadji fulani, hau yetsi ministre fulani, hau yetsi mwanamshe fulani, hata ngodjo kana dhwamana yo maudu. Baishe tsi djihindri ni ifo ngodjo kana dhwamana yo maudu. Azali kana utsoka ukapvo. Au kailo tsi shamba la ya ritishiwa ni mbaba hahe na mdzadze hahe. Azali kana utsoka ukapvo, ba, hauka ilo tsi ilo. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, mwanama Farida Ibrahima. Donc, ilo tsi shamba ya ritishiwa ni mdzadze hahe na mbaba hahe, wadjoka udja apvo ndanyi. Na msome randzi ndapvaha. Ba maudu ngamdjoka uka ndanyi na ma Africains, ngamdjoka uka ndanyi na ma Ivoiriens, ma Sénégalais, ma Béninois, ma Camerounais, ma Seychellois, ma Mauriciens, pia wao pia ngamdjoka uka nao, mwambe za husu ye continent africain. Ngandzao ye idée yaho ike yapvo maudu. Na pvo idée yaho ngedjoka uzaya ikahwa, ngedjoka uroha, ye idée yo yeka huyandisa randzi ndapvaha, hodji forger niyo. She kaudo dji inscrire, ani kaudo dji scander, hau wedji, ani, wedji calquer hau je sais pas quoi, harumwa wandru waduhazi wao, hau wandru walo yapvo, watsona ndrongo wafanyao, huminye ntsi, hudjiminyi wawe. Watukufu. Hama nde namna nakandza niwonese, usiku wa lelo karina uka ukawale. Tsukandza niwonese daraja iyo. Kaya namritunge yinu juridiction d'exception ya hudo juge wa e makaya ndro, e makapve ma bo maître Mzimba, bo maître Larifu, amdji adresse à vous, des grands personnels de droit, vous êtes des hommes de loi, et vous proposez, ngam proposer ndrongo pvwekao, ngendo hors ya he droit. Donc, nambiye na, parce que ngamdji basé haku harumwa politique, vous avez oublié le droit. Ndji inscrivez haku harumwa ye politique, tout en oubliant le droit. Ya hapvo na madama ngamdjitwa harumwa politique, hapvo na mtsanganya no wandru wa politique waliyo, ricréer une juridiction d'exception ya hudo juge wa e makapve ma. Hapvo nge hapvo ye juridiction nationale ordinaire, ngamdjwamba ordinaire, bon, je dis ça comme ça, zidje zido juge wandru mabana Salimu. Watiti wandru mabana Salimu hisabu wepvehwa magobani. Ika izo ndizo mfikiriyo. Ma prisonniers politiques, kapvatsi, harumwa entsi yatru iyo, pour l'instant. Ngapvo wedzi yapvo wafungwa. Ka ngapvo wedzi wa mbe, wafungwa. Ngapvo wedzi wavundza nyumba za wandru iho, wafungwa. Ngapvo wedzi warendwa djize wahiba dhahabu za wandru, wafungwa. Ngapvo wedzi wavunga, ngapvo wandru warahitswa, wafungwa. Ngapvo wahidzi wahibia ye Komori kamili, wakupe undro wahe Komori wadjoka uwaswili harumwa undro, ne twamaa ho wana wa Komori wasoma, maudu wadje wakena, pvanu tsi mpaka wakati waswili ho, sontsi pia kana tsuka fanya zo building, sha ndo ukaya ri investisse sur la personne comorienne, sur le jeune comorien, ili maudu ye Komori hatru ibasauhe. Izo pia wandru wao wafungwa wao Sambi na Mamadu na wandru hahe, wao ndo watsongesa ye Komori tsodjoka uhondra apvo, watsu hondra apvo. Wao wedzi. Hama ndo wandru wao hweba ze fulwa mbe izo. Sha ze, o widzi uheya ha namna zindrwadji, ha catégorie zindji na couleur zindji. Uka couleur ya widzi noir, couleur ya widzi jaune, couleur ya widzi rouge, couleur, izo zo na ze daraja zaho widzi namna ikufanyishe. Wa Komori, watukufu, ntsosa na salamu dju yahanyu.